Со, иза дӀадохуш, Мамоев Санов Алаудиновна ю, 26-го года рождения ю. ХӀокху махка тӀера дӀадигна тхо. ТӀаккха цигахь дӀадигча эццахь, меттиг лелла, шийла лелла. Баланаш лела оха. Цул тӀаьхьа колхозан балха а юхуш, белхаш беш дара тхо. ТӀаккха тхаьшна цигахь лучу чорпайх и белхаш а беш, лелаш, суьйранна сарралц шайн болх бой, чу гуллора вовшийн. Чу гуллой хаза шайн, вовшийн самукъадаккха гӀерташ, лелар жимма шайна буьйса яйъаш. Эццахь цига веана гӀалгӀо вара комендант тхан. И тхан болх беш хилла-кх тхуна, хӀун ду ца хаьара чохь. Со-м синкъерамаца цуьнца гӀуллакх деш я долуш яцара. ДӀадуьгуш, маре йоьду аьлла, араяьлла, денца еначохь йисина. Со царах къастийна дӀайигна. Царах хиларх суна а ца хаьа, сох дерг царна а ца хаьа. Виссарг виссина, леш верг велла, дӀаваьлла. Цул тӀаьхьа 46-й годехь дина цхьана чудохка кечам беш хилла-кх и гӀалгӀо, тхуна хӀун ду ца хаьара. ТӀаккха 48-й год чекхдолуш, чу а баьхкина цара. ДӀа а лаьцна, дӀайигира-кх со а, соьца кхин зуда, ши кӀант. Армех вахана, армех служить дина, теттина, шаьшшинна орденаш, медалш йолуш цӀа веана вара и ши кӀант. ТӀам тӀехь хилла, и тӀом дӀабаьлча, шайн нах мичахь бу ца хууш, царах хилларг хӀун ду ца хууш, тхуна тӀебиссинера, тхан деваша волчу тӀебиссинера уьш. Цхьанна шен йиша карайра тхо долчохь. Вукхунна вацара цхьа а. ТӀаккха и тхан девешина тӀе а ваьссина, цо чохь меттиг а елла. И волчу чохь Ӏаш вара. ТӀаккха зуда а ялийра цо цунна. Иштта цхьана олу жимачу, и санна долчу жимачу оте чохь Ӏаш дара и шиъ. Церан цӀераш: Белакаев Хавас вара, Вазаев Куьйра вара, Макаев Румани яра зуда. Тхо диъ цхьа дела долуш, цхьа дов долуш, лаьцна дӀадигина. ТӀаккха дӀа а дигна тхо, Жамбулский областехь чу доьхкина. Тхаьш хӀунда доьхкина а ца хаьа, хӀунда лецна а ца хаьара. ТӀаккха цигахь дов хаттана долийча, тӀаккха хиира тхаьш хӀунда лецна. Йигуш я со-м кассир чу веллира цара, одиночкой чу. ТӀаккха а важа соьца йолу накъост общий камера чу веллира. Уьш чохь хиллера-кх иза. Тхо шинна дов цхьаъ долуш, цхьаьна йита мегаш ца хилла-кх иза. Иштта лаьцна, 38 суток яьккхира ас оцу бухахь подвал чохь, оцу кассир чохь. ХӀара санна болу гӀайба бара соьгахь, гӀайба ютту одеял яра соьгахь. Оцу одеял, и одеял иштта схьа а хьарчайой. Сайн тужурка тӀе а юхий, тӀедуха а дац, кхочуха а дац, хӀумма а дац. Оцу гӀайбе хо иӀара со. ТӀаккха юха следствие чекхъяьлла, хӀара денна цхьацца дигуш ма ду тхо, лелан дигуш, иштта хиллера, цхьана дийнахь со юьгу, вукху дуьйна важа юьгу лелаш. Дац дийца хӀума, ас хӀун дийр ду? Ас йишша ца лекхна, со синкъераме а ца ихна. Хьуна хьайна хаа а хаьа со йоций аьлчи, хӀан-хӀа, бехкениг мила ву, хьан лекхна и йиш? Бохуш, хьийзаеш ма ю со. Ас хӀун дуьйцур ду цуьнга, дийца хӀумма а ца хилча, тахана лехчи и дуьйцу, кхана лехчи и дуьйцу. дуьхьал вогӀуш теш вац цхьаъ бен. И гӀалгӀо ву, и гӀалгӀо ма ву тхан ледаш верг, следство лееш верг и ву. ХӀара дов гӀеттачара, со чувеллина а, йийна а, дӀаяккхахьара со. Олий, ойла хилар-кх сан тӀаккха, хӀун дийр ду, милла елла тӀаккха кассир чу дӀайигу со, хьаечу хьакхара. Да пеша буха юххе ира ваттайо со, сан цигахь лан де а дацара, я латтана де а дацара, хаххоле вахьа ведар ду кадлой. ТӀаккха вовшашна, тхаьш вовшашлахь куьйгаш теӀадойтуш, тӀаккха тхан дов чекхдаьлла, Москва дӀадахьийтира цара. И Москва дӀадаьхьча, тӀаккха юха июнь, июль муьлха бара ца хаьа суна, муха йовха хан яра-кх. Дов хьадеа, хан тоьхна, хенаш тоьхна кехаташ хьадаьхкина тхан. Юха ара прогулке даьхна тхо а долуш юха. Дежурный веана кхайкхий. Мамо, мамо, йов ма кайо ю йоху чохь аьлла. Ю эли, ну, юха дийхьа цара ара яьккхина. Юха дӀа чу вийна. Ас турма чохь хан тоьхначул тӀаьхьа юха лагере дӀа ца дигуш. Шо хена елира тхан турма чохь. ТӀаккха. Ну, хӀунда аьлча, да Новосибирске олучу метте дӀаяхийтира тхаьш ара а яьккхина. Тхан шингахь коьртахь, когахь дан ма дацара. ТӀаккха юха поезд тӀе тхо дӀадигча, и вайн ши кӀант хиллера цара дӀавуьгуш. Юха и ши кӀант дӀавахийтира, церан когахь итиг хӀума а хилла. Тхаьш калвашца ма яра, ма яцара кхин. ТӀеран пацаш калваш яра, милла вара а йина лийр ю аьлла, тхаьш юха яийтира. Поезд тӀера оцу конвойс дӀа ца йийцира, ша жоп лур дац царах, аьлла. И ши кӀант дӀавахийтира. Цара бархӀ шераш дехира. Белокаев Хавас бохуш верг хӀинца вайна дуьхьал тӀом хуьлуш, оцу гӀалахь вийна, араваьллачохь тоьхна. Важа дан Магаданехь дӀа а вахана шен стагга а воцу дела, и цигахь вели, дӀавена иза. Дера яц тхо вовшийн тӀе кхаьчна а дац, вовшах ма даьхна тхо. Со чӀогӀа гӀенелла яра, гӀийла яра. ТӀаккха догӀу йитабаца дӀабига баьхкинчу гӀийланаш ма ца йоьду шайна тоьлуш берберш беза царна а. ТӀаккха тхаьш вовшах ца йолуш, хьийзира тхаьш. ГӀуллакх ца хилира тхаьшна, тхаьш цхьаьна хиларх вара хеташ. Цхьа а бусург стаг воцуш, и ваьш шу даьккхира ас, цуьнах дӀаяьлчахьана, турма чохь даьккхина шо боху, цхьаьна даьккхина. ТӀаккха цуьнах хилар ца хаьа суна. Кхин вовшийн ца гина тхо. Иштта лагере дӀадахара Иркутскехь. Цига дӀадахча, цигахь белхаш бара. Тайп-тайпана белхаш бара. Хьо хьокхуш бара. Машинаш юттуш, вагонаш юттуш белхаш бара. Деа шарахь ручной машинаш юттуш, оцу бригадехь болх бина ас. ТӀаккха юха комиссия еача, оцу комиссино юха второй категория елла суна. Второй категория елча, тӀаккха кхечу лагере, кхечу колоне дӀаяхийтина со тӀаккха цигара. ТӀаккха цигара дӀаяхийтича, иштта инвалидийн колонехь хьийза маса баттахь йина ца хаьа суна, берриш инвалидаш бара. БархӀ шо даьккхинчул тӀаьхьа ас, ца яьккхина, юха цӀа ца яийтуш, и бакъо дӀайоьхуш, сан цӀера бакъо яллалц. Йо, иштта. Юха муххо цара дӀа а яхна. ТӀаккха со цӀа яийтира цара. Сарраца автомато улло лаьцна, эцу хьуьнах йиге болх байтий барак, керта лаллар, тӀехула догӀу а тухий, чу духкур буьйсанна, корехь решёткаш ю, неӀарш тӀе чӀогӀа. Хьо йийчий, йисачий, хаьа стаг а вац, и дан хӀума а дац. И баршам хала а ца хетара суна. И барша даьккхина яьлча, тӀаккха а со цӀа ца яийтар дара суна новкъа дерг. ХӀунда аьлча со мича гӀур, со хьанна тӀе гӀур? Соьга мила хьажар? Бохуш, ялхуш хан яьккхина-кх ас.